Haere mai, nau mai ki Boosted. Mēnā koe kua tatū mai ki konei hei ringa auaha e whāia ana kia kōkirihia tētahi kaupapa. Hei ringa tautoko rānei e rāpū māramatanga mō tēnei pae. Anei rā tō Boosted 101. Ko Boosted anake te pae oha takitini i Aotearoa e hāngai pū ana ki ngā toi me te auahatanga. Ko tā mātou tino whāinga ko te āwhina i ngā ringa auaha, ngā ringa toi, me ngā rōpū whakahaere toi puta noa i te motu ki te kohikohi pūtea mō ā rātou mahi auaha. He mea hanga mātou, he mea whakahaere hoki mātou nā The Arts Foundation, Te Tumu Toi. He tarahiti ohaoha ā-motu e whakamānawa ana i ngā ringatoi kātuarehe. E taunakihia ana hoki rātou ki ngā pae ā-motu. Hei whakanui ake i ā ngā ringatoi whai wāhinga me te whākaha ake i tā rātou pāpatanga. E wātea ana a Boosted ki te katoa hei kohi pūtea mō tētahi kaupapa auaha. Ko te mea nui me riro he hua ki Aotearoa. Me whakahaumako rānei i te oranga ahurea o Ngāi Niu Tīreni. Ahakoa he tākoha rima tāra rānei, 500 tāra rānei, ka taea e wai ake te haumi i ngā kaupapa kei Boosted. Ka kitea te puāwaitanga mai o te kaupapa, ā, ka rongo i ngā ihi rangaranga o te tautoko i ngā toi me te auahatanga i Aotearoa. Ki te kohi pūtea i Boosted, ehara i te mea me ringa toi rawa koe, me wāhi whakahaere toi rānei. Me hāngai noa tō kaupapa ki ngā toi, ki tētahi o ngā tūmomo toi. Ki te kore tō kaupapa e hāngai tika ana ki tētahi o ngā tūmomo toi nei, engari e tautāwhi ana i te tū rangatira o te āhuatanga ki Aotearoa, he pai noa iho kia whakapā mai ki a mātou ki te kōrero. Ko te tino rerekētanga o te tima Boosted ki a ētahi atu, He ringa auaha hoki mātou. E ngākau whiwhita ana mātou ki ngā mahi toi, ā, ki te oha takitini mai me mātou. Ka raupītia koe i ngā wā e hiahiatia ana e tētahi kaihāpai ki āna kupu āwhina, tohutohu me te tautoko mā te tukanga oha takitini. He māmā noa te waea mai, te hui ataata, te tuku īmera mai, kei konei mātou ki te tautoko mai i te timatanga ki te otinga rā anō. Ā kāti, me tīmata ki ngā āhuatanga māmā. He aha ia nei te oha takitini? Hei tā te oha takitini he whakahuihui i tō hāpori ki te tautoko ā-pūtea atu i a koe. Ko te toro atu ki ō tangata me te pātai kia taunaki ā-pūtea i a koe. Ā, i a rātou e pēnā ana ka tautoko hoki rātou i ōu mahi. I ētahi wā, ko ō hoa me tō whānau e whakapono ana ki ō mahi. I ētahi wā ko tētahi hunga kāore anō kia tūtaki i a koe engari e mārama ana, e whaihua ana rānei i tau e waihanga ana. Hei whakarāpopototanga ake, He kāranga hoa taunaki ki te akiaki i ō mahi toi. He nui ake i te pūtea ngā hua ka riro i a koe i ngā whakatairanga boosted, i te āwhina nui o tō kaihāpai, ka kōkirihia wawe ō whakatairanga, ka whakahoro i te ako ki te hāpai hāpori, te waihanga ihirangi me te whakatairanga. Ko te painga atu, ka whai wāhi hoki ngā hoa tautoko ki tō kaupapa auaha. Ka haere ngātahi atu koutou ki tua rā anō i a Boosted. Āe mārika, he hua nui ā te oha takitini. Hei te takiwā o te 86 ōrau te tūponotanga o te whiwhi i te katoa o te utu katoa ngā whakatairanga oha ki Boosted. Koinei rawa tētahi o ngā angitutanga tiketike rawa puta i te ao. Nā, ka pēhia ia nei te kaupapa nei? Tuatahi ake, i mua i te putanga o te whakatairanga Boosted ki te ao, me whakarite whāinga, te nui o te pūtea e hiahiatia ana kia kōhia. Me kōwhiri hoki i te angawa e tūtukihia ai te whāinga mā te tautohu i ngā rā ka tīmata, ka oti anō hoki. Ka whakaaetia tō whakatairanga, ā, ka tuwhera te tuku mai o ngā tākoha e kore e taea te panoni. Tuarua mai, me mātua eke te oha takitini, arā, ki te kore e kōhia te 100 ōrau o te pūtea, neke atu rānei. I te otinga o te whakatairanga, ka whakahokia katoatia atu ngā pūtea ki ngā kaitaunaki. Ā, ka mukua ō utu, ngā utu rānei o ngā kaitaunaki i tautoko rā i a koe. Ka pēnei mātou i te mea ka nui atu te angutanga ki te whakarite taumata tiketike. Kei awangawanga, kei konei mātou, ka āta tautāwhi i a koe. Tuatoru mai, he hunga hapa hāpai mātou i ngā ringa auaha kia tika te whai utu mō ā rātou mahi. Koinā te take kāore mātou e whakapoapoa i ngā kaitaunaki ki te tuku takoha i Boosted. E tuku oha ana ō āpiti ki tō whakatairanga ki te tautoko i a koe me tō kaupapa. Kia auaha ake a Aotearoa, Niu Tīreni. Ko tō toi tā rātou whakawhiwhinga, mā te aha i tēnā? I te mea e whakahaerehia ana mātou e tētahi tarahiti ohaoha, ka taea ngā tākoha katoa te whiwhi tukunga take 33 ōrau. Hei whakamutunga ake, ki te angitu tō whakatairanga oha takitini, ki a koe te 90 ōrau o te whakatōpūtanga pūtea, ā, ki a Boosted te 10 ōrau. Mā te utu angitu o Boosted ngā utu e pīkau o te whakahaere me te tiaki i te pae, ngā hāora o te tautoko i a koe, ngā utu kurutete me te tiaki kāri taurewa. He whakahaere monihua kore mātou. Ka kōtahi atu ngā whakawhiwhinga putea ki Boosted me te ao toi i Aotearoa. Ka rite ana koe ki te kohi oha takitini, he mea nui te takatū tika. Ka taea e koe tō kaupapa te rēhita ki Boosted inā riri ana. Hei te wiki kotahi rānei, ki te toru marama rānei e mua tonu i te rā tīmata ki te oha takitini, engari me mahara ake ki te nui o te wā ki ngā mahi whakariterite, ka nui ake ngā hua ka puta. Ka puta mataora te whakatairanga Boosted aro whānui me te kohi pūtea mō te takiwā o te whā wiki. Kia aukati pai tō whakatairanga, ka āhua 10 rā kia tae atu te utu ki a koe. He māmā noa iho te tīmata. Rehitatia tō kaupapa ki boosted.org.nz, ā, ka whakapā atu tētahi o ō mātou kaihāpai ki a koe. Mēnā rānei he mātea motuhake ōu, kōrero noa mai, he pīngore tonu ā mātou tukanga hāpai. Kia māhara mai, he āwhina nui tō mātou kia koke ō mahi toi. Hoake tātou!